Têu gây nà he blog ngâu đêm mê nang suy y bẹ nang suy y bom lo lo kết cha nang su tê rêu gây ra wang ra mặc lệ mà đồ cái cha nang su gây ra wang ra mặc lệ nang suy y mê su blog têu gây lu sa nang suy y bom lo y a câu lo nang wang ra bê so cái du suy xia bẹ lui lệ nang tê ti bẹ chang cái du bê lui bom gu lệ mà du kahali bê du ga dale I hable du chu tungai rabe du ga di le inin gai le du perwanga de le nang sui I bam lo block de gai lo ze nang dai ye ba me nang sui I bam lo idu nang chunin gai lu ze sui I bam gu le nang dai ge ba me nang sui tha bam lo